We hebben vandaag een MOU afgesloten tussen eigenlijk alle grote zorgpartijen over het eiland onder regie van de minister en onder regie van AZV en eigenlijk een begeleider Edwin Burgman. Ze hebben samen ontzettend veel en heel goed werk gedaan om te zorgen dat we er vandaag staan. Dat we heel veel punten met elkaar hebben afgesproken en die gaan met name ertoe leiden dat we meer van de data die we hebben conclusies kunnen trekken. Dat we betere zorg met elkaar kunnen gaan geven aan de mensen die dat nodig hebben. Dus de inwoners van Aruba en alle patiënten van Aruba en alle mensen die heel veel zoek komen. En dat we ook met elkaar ervoor zorgen dat we de zorg op de juiste plek doen, zodat het doelmatig is. En dat met de schaarse middelen die we hebben, dus de schaarste in personeel, schaarste in geld, dat we toch nog het juiste kunnen doen. En ja, dat we die afspraken met elkaar gaan maken. Si den un grupo di specialista tin algun specialista cu ta traha pa hospital y otro pa AZV, e ta causa problema logistica den e grupo ey. Y ta hopi importante pa cuido cu e specialista den un grupo ta confia nan, ta traha hunto bon. Sobre si nan tin diferente interes, e ta empeora e cuido di e pashent. Anto cu e MOU aki, e problema aki ta bay wordo resolvi. E MOU di Medisch Specialistische Zorg ta un MOU hopi importante pa e specialistanan di Aruba, pa asina esunnan cu kier traha vrij gevestigd por settle nan mes y traha di e forma cu nan ta desea. Di nos parti nos kier felicita nan cu e logro aki y nos di parti di IMSA namens Dòkter Reinhard nos lo brinda semper colaboracion y medewerking pa yega na e punto cu nan kier tenendo na cuenta semper cu e pashent ta central. Na momento cu nos a firma e acuerdo di cuido na binti binti i tres, parti di dje tabata loke nos ta yama personeelshoudbaarheid. Anto hunto cu parti di e den ehecucion di e parti ey di e acuerdo a haci un estudio di con nos lo por percura pa tin un structura di e cuido di specialista, cuido di segundo liña, con nos por fortifica esey, haci esaki mas atractivo pa e specialista mes, pero tambe mas atractivo pa trece e specialistanan di pafó. A base di esey nos a yega awe na e momento hopi importante cu nos firma un acuerdo di principio cu nos ta bay atende cu e cuido di specialistanan e proximo añanan, caminda nos ta duna e e vakgroepen cu nos ta yama cu tin cu ta tabata hibrido, dus cu un parti den servicio di hospital y un parti tabata ariba nan mes. Ta duna nan oportunidat di bira homogeno. Ke men tur ku ta den servisio di di hospital por pasa bai ora den e e riba nan mes i huntu nan ta forma un grupo di spesialista den nan kampo pa atendé tur asuntu ku ta atendé ku e spesialismo ei. E punto mas mas kritiko awor aki na Aruba ta e falta di spesialistanan ku nos no ta hayando pa kubri e posishonnan. Nos tin un bunita trayekto kaminda ku nos ta finansiando pa yu i tera por spesialisá, pero yu i tera so no ta bai logra nos ta bai yuda nos logra yena tur e espasio ei. Anto mi ta mira haya mi tin ku mi tin ku bisa kinan e e papel di e minister di salud públiko pa den e último fase pusha i i i i trese e partidonan huntu tabata hopi krusial pa nos por a logra awe e MOU pa loke ta trata kuido di spesialistanan. Awe nos tabata tin firmamento di MOU pa diferente di e stakeholdersnan den kuido. Tabata presente na e okashon aki representante di AZV, señor Edwin Jacobs, e direktor, tambe e direktor di hospital, señor Jacob Vroegop, tambe representante di INSAN ku tambe ta señora Monica Neuboer i representantenan di e diferente organisashonnan ku ta di e dòkternan, spesialistanan, médiko spesialistanan ku ta di ASHA, di VSA, AVSD i tambe di isa ku ta representá e diferente di e institutonan. I ta importante ku awoke pa medio di señor Brugman nos kon a yega na otro. Señor Brugman a hasi un tremendo trabou den esaki di pone tur hende huntu, pone kabesnan huntu pa asina nos por logra tambe e kontraktering di e spesialistanan pa asina nan por haya un mihor bo ta bisa forma pa traha i tambe ku konhuntamente nan por bai logra tambe traha mas efisiente, karga responsabilidat tambe pa lokual ku nan ta hasi i hisa e kalidat tambe di kuido di salud na Aruba unda ku e pashènt ta sentral. Ke men e ta hopi importante ku nos a logra esaki, e MOU aki i. Nos a reuni pa prome biaha na juli di aña pasa y den e 7 lunanan a traha pa logra esaki pa asina por continua cu e trabou di diferente specialistanan medico. E ta despues di hopi tempo cu e dunadornan di cuido aki ta sinta den un solo sala huntamente pa logra algo asina importante. Dus pabien di curason, danki tambe na tur cu a mustra nan disponibilidad y tambe pa nos por sigui pa dilanti pa hisa e calidad di cuido di nos pais Aruba.